Pickups number two. Deliveries blue, Iran. Екінші алаң жеңіске жеткен көк бұрышта Иран спортшысы. Pickups number two. Main, 80 kilogram, blue, Arman Yeremian, Armenia. Red, Damon Samsung, the Great Britain. Екінші алаң 80 келі салмақ дәрежесі бойынша көк бұрышқа Арман Еремян Армения, қызыл бұрышқа Дэймон Сансун, Ұлыбритания спортшылар шақырылады.
The cut number two, the winner is red, Damon Samson, Great Britain. Екінші алаң, қызыл бұрыштан жеңіске жеткен Ұлыбританиядың спортшысы Даймон Самсун.